La vieille. La peau, parcheminée, quasi transparente, si fine, on voit battre son cœur en ses veines, si douce, des câlins et caresses donnés, si blessée par la vie, le temps qui l'a striée. Une peau solitaire qui n'a plus d'émoi, peau solitaire parfumée au désarroi, une peau veloutée comme poudre de riz, peau qui au contact de vêtements frémit. Des cheveux refusant de devenir neige, des yeux doux, ridés, où des larmes se piègent, des yeux délavés, usés d'avoir trop pleuré, des yeux fanés, éteints, d'insomnie répétée, posant son regard sur une photo sépia, vie d'hier, souvenir d'aujourd'hui, l'histoire, petite ou grande, mais c'est son histoire, pour toujours se souvenir face à ces rapias, ces médisants du il n'y a jamais rien eu aux détails de l'histoire, face aux blessés, oui, eux, souvenirs déroutants, redoutants, solitude, amplitude, martyr, partir. Un cœur où résonnent tant de souvenirs, une vie qui n'en peut plus de finir. Détriment, sentiment, simplement, réellement empire, peine, soupir. Un corps là, usé, rongé d'avoir trop donné. Corps malade, voûté, déformé, mutilé. Un esprit qui ne se souvient plus, embrumé, qui fuit. Sera-t-il revenu, abandonné? Seule, dans la pièce devant la cheminée, elle regarde le feu danser et s'exprimer, et se souvient des tempos, jadis, cadencés, elle dansait toute la nuit, déterminée. Dans un rocking chair d'osier, elle se balance, suivant la mélodie du vent qui s'élance, rendant la symphonie de la pluie intense, forte, plus puissante que sa vie est dense. Un chat noir, blotti sur les genoux, ronronne, et elle, regardant dans le vide, elle marmonne quelques mots et souvenirs, trop monotones. Au loin, dans la vallée, les cloches résonnent. À mesure que le temps passe et s'érode, la comtoise, douce, donne la cadence. Parfum et souvenirs la mettent en transe, alors que ses nombreux fantômes y rôdent. L'armoire, lourde, abritant le linge brodé, ouvre sa porte grinçante pour dévoiler linge immaculé, sachet de lavande, alors que le vent court toujours sur la lande. Le chat miaule, saute lourdement et s'en va. Il se dirige vers cette armoire d'un bon pas. Qu'il en soit ainsi, Boudiou, elle ne l'entend pas. Et saisissant sa canne, elle lui crie « T'en vas !» Et dans un effort surhumain, elle se lève, va, d'un pas hésitant, en appelant Ève, tremblotant et chevrotant, elle va fermer la lingère que sa fierté a enfermée. Solitaire, dans sa maison, elle vivote. Et de temps en temps, un thé chaud, elle sirote, telle la chandelle qui se consume lentement. La vie s'égrène de plus en plus doucement. La flamme tressaille, la lumière s'éteint, tout doucement, un peu plus, chaque matin.